Guru né. Adi titok cang banci né. Sing berwibawa cang nah. Sing masalah né. Antem cang nasangnya. Macem-macem ci di Jembrana né. Dini ci main-main sikat cang masih. Dini ci main-main. Ci, mang jelas ya. Bedak ci. Tuh, kolam misi daluman. Lumut. Halo. Sendalem orang ci. Lumut. Bebersih ya. Kadang cang cendol ci. Sing. Jani mana? Wih, ini memang Jembrana ini penuh dengan air. Kenapa? Hebat. Tahun lalu buung pentas kan di? Gara-gara yéh. Ujan. Wah, kéné pergi no cang dua cang gaso. Betawang cang yén né ujan. Yén sing mapayas, sing bayah, langsung cang mapayas kéné. Bapak, saya sudah berhias, Pak. Sing bukan tuh cang makeluh kéné ke panitia utusan Pak Bupati, beli sengap nggak bisa pentas. Bagaimana ini dibayar? Sing bayah ongkos nerang san tuh. Nerang. Tapi ada bisa ujan gitu. Karena kebetulan betara yang ngurusan ujan tuh agak bongol. Sing dino mantra jane. Kenapa pada hari itu ada hujan? Kenapa? Nah, ini berarti, ini ternyata jani jawabnya. Jani jawab. Kenapa waktu itu hujan? Kenapa? Kenapa ada hujan waktu itu? Kenapa? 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 Saya maksudnya kan cika ngoren, jadi kenapa waktu itu bisa hujan? Kenapa? Kenapa? Saya kan cing ngoren bahwa bagaimana tahun lalu tuh kok bisa hujan, kan di kapal konsep, kenapa? Kenapa? Maksudnya cikal ngoren. Hah? Kenapa? Cing ngoren apa mentakon? Si bertanya, bertanya apa ke menjawab? Sabatang das di pengambangannya. Sing jujur. Kaki ya polong. Iya, cuma sing ngawain saya kena masalah tuh, cing nggak masalah. Gimana, gimana? Tahun lalu kita kena hujan, maruh kena macet, ampura Bapak, ampura. Kita ini terlambat, ngubak diki wénten macet apa daerah no? Gumreh, Gumreh. Pangyangan. Apa daerah no? Dauh Gumreh Pangyangan. Pangyangan tuh, Pak. Dan macet total maruh, Pak, 1 jam ngoyong, makanya dia ini berpikir, Pak, tolong kasih dia lewat, Pak, niki acara Bapak Bupati ulang tahun Jembrana, mangkin, Pak. Jembrana. Bang, Bang, dia lewat, Pak, jelas ya. Nggak bisa, Gus, ini ada kecelakaan. Dan masalahnya dia pentas, nggak bisa, Gus, ini belum ada keluarganya yang datang, Gus. Kita ngelah cang ide. Iya, nih, antuasa mengkelung, ngigel, ben buung, ngigel. Langsung lah ide. Pak, minggir, saya keluarganya. Gitu. Langsung buka jalan. Oh. Mencelap ya ke tengah. Konyo terima kasih. Apa konyo terima kasih, konyang pincer gedé. Adi gedé. Ané tabrakan cicing. Ané tabrakan cicing. Cing aku. Keluarga. Berarti ci keluarga. Cicing. Cing ngerti yang punya jangan? Ngerti. Berarti ci. Cicing. Men semetone milu gedé berarti kan? Gara-gara tuh bener cang milu kena masalah, Mas, ya. Cing kan? Ané tabrakan tuh dagang pinang tuh. Oh, dagang pinang? Ané ngaba motor pickup tuh kap ya ke di Pangyangan. Oh, deket-deket ya, kan? Cang menangkau jani. Oh. Salib cang malu ané tabrakan tuh, salib cang di belakang ternyata tabrakan tuh. Begitu nunggu ini lampu merah di apa di bapak kene ini. Kota kan? Di kota tuh. Nengil cang di lampu. Oh. Lampu merah kan ngoyong. Bener harus berhenti. Kok bu ambulan ini liwat, ses, liwat gitu, gitu, bisik, tepuk cang di belakangnya. Oh, karena ambulan, anak sakit kan pinggiran ibu. Oh. Gitu, begitu tepuk, ada ambulan di belakang, bin, mobil ijazah. Ijazah, ijazah. Ambulan mati itu. Jenazah. Ijazah. Gitu, Bu. Kan ngoyong cang kene, terus mobil di belakang. Mobil, di, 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 di. Lemah-lemah ya, tuh ada ambulan, ngapa mayat tuh pinggiran apa, eh? Ya. Bang, ya nyalip. Dia nyalipnya hidup. Ini belum sing nawang peraturan, ini Jembrana tuh orang taat peraturan, makanya Jembrana bisa ini madan hebat ini apa karena satu pemimpin, dua peraturan yang luar biasa. Itulah Jembrana penawang. Sing masalahnya sing tuh. Inggih. Kemudian iraga nih hidup-hidup atur kena mati. Hei, lu mau bang nawang Cina? Kenapa dan dia pang nyidang nyalip karena pang énggal ka jumah? Oh, benar. Yén énggal ka jumah kemudian di rumah sakit mati sing jumah nak mati. Sing maksud dia, ya hari ini tuh pang harus bawa upacara, makanya hari ini tuh pang énggal ka jumah. Wah, lengo ya teh nih, Pan, yo. Tawang ibu nek kamu upacara jani sing ibi dah mati kemudian mati. Ini pun mati ngerepotin sih nih. Eh, ci nawang peraturan apa sih? Nawang. Eh, nak Ambulan yang ngidung cerita yang ada di nyalip. Iya. Jadi nerobos lampu merah. Pada prinsipnya siapa yang boleh nerobos lampu merah? Nyén? Apa gini? Nyén dong? Ya besik adalah forerunner. Forerunner? Mobil polisi. Oh, ini pengamanan dong? Pengawal polisi, tentara tadi nerobos tuh. Yang kedua? Nah, yang kedua adalah pembawa arsip negara. Oh, cara bank itu tadi. Bank Indonesia tadi nerobos. Yang ketiga? Pemadam kebakaran yang memadamkan api. Yang saya memadamkan api? Yang nerobos beli rokok, nerobos lampu merah. Oh, nomor empat? Wah, ambulan yang mengantar orang sakit. Orang anu meninggal? Mati, apa ngebut, apa nadeng, mati. Oh, berarti papat kan tadi? Iya, iya. Oh, papat. Eh, lima, lima, lima. Eh, papat berjelas, forerunner, pengawal, arsip negara, pemadam kebakaran yang memadamkan api, ambulan yang membawa orang sakit, pat, kan? Nomor lima, ini jelas ya. Apa dong? Truk remnya blong. Tadi, tadi ini. Nah, coba pikir. Ini yang tapi truknya ngut, lampu merahnya rem jeblok sih. Ya, itu sih perlu nyatur, lu. Enggak. Saya masalahnya bukan tetap masih ini masih jalan apa nih, ini, Cek. Ini Mendoyo, Mendoyo sih. Mendoyo. Apa nih? Ini apa nih? Ini, ini. Jalan Raya Denpasar Gilimanuk. Eh, sini jalan. Oh, jalan aspal. Oh, jalan aspal, ini benar. Buat je bungut. Kejang, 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 weh. Karena mungkin akan datang berbondong-bondong. Oh, kejang, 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 kejang. Di kejang. Itu kan di lampu merah. Di lampu merah. Ah, kejang, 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 ini sering ya, gitu. Oleh lampu merah ini. Takon sana, takon sana, nyamuk lagi lah. Oh, ya, ini, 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 takon, ini, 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 ini. Adi ngerepet bungut nih, ha? Cuma bayangkan Anda bungut. Dunia jengkel. Jadi, nih, nak udah nih. Ah, tadi ngomong nggak, lampu merah, nang antos lampu hijau. Boleh gitu? Ya, semua lampu hijau, kalian nggak pakai janji. Maksudnya? Sing ngordo aja lampu hijau, sapu. Tadi ngordo nih. Aduh, itu nih antos, no. Udah nih, antos lampu hijau gitu. Buat lampu hijau, kalian nggak pakai janji. Biar bin 1 tahun, bin ngenah Pak Bupati. Tuh, biar aja. Sing aja, yo. Tadi kan mungkin bersihin kolam. Karena kita, mari kita jaga. Iraga ini harus menjaga kebersamaan. Kebersamaan, dong. Dija ada Forkopimda kompak selain Jembrana luar biasa. Luar biasa. Makanya hebat. Makanya jadi ini luar biasa. Iya. Iraga ini jadi kan. Iya. Selain raga ini menjadi seorang guru, raga ini maha guru jadi. Maha guru. Iya. Sabuk, Ci. Oh, biasa. Sabuk hitam, guru. Terus? Sabuk biru. Ah, Dewan Pendekar. Pendekar. Jadi poleng nih. Wah, pengiring. Sing ada nih, Pak. Jadi gini cara, nah, mumpung murid sing teka nih, saudara, sak menghibur nih. Betul. Kadang tegang otak ngelatih kan. Ah, benar. Ngelatih menjago, jadi menghibur nih. Iya, menghibur. Menggending, menggending. Di Jembrana ada penyanyi, bang. Bang, penyanyi. Dua dari ini menggending. Orang ini orang-orang hebat. Betul. Uli Jembrana hebat-hebat. Hebat. Hebat-hebat, sekarang nih. Betara langsung jadi wakil bupati. Iya. Itu Betara Krishna. Bapak Krishna ini. Oh. Bupati obat, kita cinta mau tuh, cinta. Iya. Gede, gede. Hebat, hebat. Cika kenapa? Anu, lagu baru. Bukan masalah anu. Iya. Raga tuh harus bisa mengapresiasi sebuah karya seni. Maksudnya? Cang, bisa menggending. Bisa. Bisa, Ci, milih lagu. Gending, gending, gending. Ya, milih lagu tuh bisa, Ci. Iya, iya, maksudnya. Ya, milih lagu pertama rock malu. Oh, rock malu? Rock malu, malu. Rock. Tadi rock ngebit. Ini sing ada rock apa kebit? Kan biasanya sih rock. Aman kamu. Rock malu mari ngebit. Ah. Oh, sing ngebit? Setelah ngebit slow. Slow, slow. Slow pelan-pelan, ada reggae-reggae. Oh, wes. Reggae-reggae. Reggae-reggae, ah. Blues, Bo. Sentonen blues kolaborasi, nah. Apa? Ajak kecak. Ajak. Oke, ayo, oke, ayo. Mas setuju, kan? Lagu apa, Ci? Lagu Bali, Bel. Lagu Bali ini, Cin, Ci, teman. Penyanyi ini viral tadi, kan? Ane, Cin. Penyanyi uli Buleleng. Uli Buleleng. Bagus jualnya. Oh, bagus, ya. Bagus, Wiranto. Selem nih, selem badeng. Tahu maksudnya? Ane, Cin. Ane bagus jualnya. Bagus jualnya. Judulnya apa judulnya? Salep-salepan. Lagu ini kayak lagu ini. Kene, kene. Ada ngigel, beli ngibing, gelek-gelek di sisi. Eh, Bapak Bupati, nanen mireng ngigel. Suang minum coklat polon ini. Sing kan, dia lah, sing lah. Bapak kok juara? Judulnya apa? Ah, anu, salep-salepan. Yang gede, gede. Ada ngigel, beli ngibing, gelek-gelek di sisi. Si M, no? Eh, bocor. Ya. Sing bagus juari. Ya. Gus Jodi. Oh, apa, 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 apa? Judulnya apa? Salepan. penggolan. Sing magending, adi ngigel, uli ngigel, bilang bilang di sisi. Sing magending adané. Ngentut adané to, Yan. Sing ngentut. Kita sahabat, Bang. Nak makengan, gending, gending. Gending, gending, sekarang boleh. Pasti stres ngelatih, kan? Iraga harus happy, ini minyak pasti ngelatih, Bin. Ah, senang. Ayo. Bagus, juara. Gus Jody. Duduk sapurangan, duduk sokir. Luar biasa memang nih. Berkembang nih demen magending ini. Mau mulai, Mas? Karuan intro liwat di malah. Hitung, nah, hitung. Hitung. Lale, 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 lelo, lelong. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oksigen. Oksigen apa? Cuma terjebak. Once again. Oksigen, kada ci asma. Ya, no oksigen berarti ci rawat inap di Kayu Mas. Ada di Kayu Mas. Ongos nak istirahat. Puskesmas. Kayu Mas. Hitung, hitung, hitung. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Sing orang, sing mulai langsung. Jadi ini tabahkan hatimu nak tabah. Sikut tuh mau nih. Ini, seken, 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 seken. Nah, seken, ini, ini. Ci, ci bisa. Mas, without melody only. Ah, apa? Lain ci ama buaya di perancak. Ci adi barang retek-retek, ci batu sigok ci nih. Bungut ci bisa dibelih, ya. Nah, begini, begini, nak begini, ini begini. Ini kita langsung kan aja dikit, dikit, langsung. Enggak. Babak kedua. Ini ci seneng aja. Ini babak kedua. Sang babak kedua. Oh. Nah, ini gitu deh. Saya sing lu, Jang. Si kalau boleh. Apa? Bungut sing angku-angku. Ada lagu, du, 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 du. Tumben bawa bungut angku-angku. Du, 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 du. Du, du, du. Cerebit di adik. Du, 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 du. Du, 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 du. Dan yang cincin. Ingat? Ada bungut cang malah dia. Nah, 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 coba, coba. Dijajangin lah, intro. Nih, intro. Begini, begini. Manjolnya cuma onon. Jelepang benang lendi song jauhné. Betawan lumai benang keker. Ané mangan akeranggon mabandung. Kalah beliau. Halus, ah. Iya, magending songcit itu magelan. Iluning iga, nak lening bingin. Beli tua dadi tukang gambalné. Kangguan gelek-gelek di sisin kalangan. Anak lén ning rasang jani. Jalan. Di jalan. Si menikmati saja nah sang jalan. Jadi gini naik. Ngelatih, lagu ngelatih tugasnya ngibur panggoman. Murid ini kawan, Mas. Murid ini kawan. Celak gue. Ragu ngelah murid, nanti bisa guru nih teko maluan. Woi. Eh, murid. Murid, murid tuh. Di mana kamu? Murid. Nah, ini buat tunjukkan, tunjukkan. Mas. Permisi, Mas. Es. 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 Méh Ratu, sing jadang-jadang petarung nang besik ci kéné. Ci cara kena demam berdarah. Ci antara murid pesilat apa stunting ci nak? Ini Ratu. Ci, ini anak buah Bagus Wirata nih. Adi kéto? Selem nih, selem badem. Suba selem berat idup ci. Jadi gini, udah punya pacar? Nomor BH-nya berapa? Nomor WA. Apa dan? WA. Makan nasi, nasi, makan ke kotak sama sini. Udah, udah. Sing ada tegap nang besik, ci. Sekarang. Jadi gini, mapan ci lambat kahukum, ci. Nah. Ini adalah perguruan tulang besi. Tulang besi. Jadi rata-rata kuat. Semua tulang berasal dari besi dan semua besi berasal dari tulang. Siap, Ji? Hei! Hei! Siap! Mungkin. Mah, mah. Monto ke cuma geser. Lagi ada di petarung bisa. Kuat, kuat. Tuh, Tias, ya. Tuh, gedé, no, wak, nih, mending. Mesat nasi kan puruk. Tapi puruk, nah, hias, lo gitu, tuh, tuh. Ini sakit. Sekok. Sekenang itu nasi. Nah, latihan sing kena-kena nasi. Makanya latihan pendo pang telu cicing teka. Cing, Des. Beci dua kecil loh, loh, ini bedes ya. Siap. Jangan nyebang begitu kamu. Aku jatuh cinta padamu. Weh. Murid, murid. Guru sing dadi jatuh cinta ya murid. Ya, betul. Itu pantangan. Pantangan, tidak boleh. Kalau mau jatuh cinta, pecat jadi murid. Ya, mari kita pacaran. Jangan, jangan, jangan. Oke, kita buktikan bahwa kita memang kuat. Besarkan dadamu. Ya, tambah besar lagi. Tambah. Ternyata memang kecil, saudara-saudara. Tapi jangan bakal kenyang-kenyang doang. Eh, yén ci mledot nawang kekebalan nih, contoh. Coba. Baik, Ci. Sing ada macam. Bang, ngamah bubuh doné sesep, Ci. Yé, bojog cang dini adi lah kemong. Cek nyau, Ci, Ci, kemon ban, Ci, Dik. Kang, Ci. Hah? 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 Eh, lewat. Lihat mata Ci. Ya, Ci, mati aja deh. Ci, ngalih gaé lewat. Jatuh harga diri, Ci. Besekan tuh bunyi lemek lenting. Adi jaba suwun sinuting. Ci, potong, potong, Min Sata, potong. Hijau harga diri, Ci. Buang jangan sakti. Bojog joh macam. Mas, kamu harus konsentrasi ya. Apa? Kamu harus konsentrasi. Konsentrasi. Saya orang konsentrasi, saya. Untuk bisa. Ayo, kamu siap. Barak tangkah. Kena tapak geni masuk angin, boy. Pilih alat apa yang kamu coba? Wih, murid Bang Tes. Harus kan dong. Yé. Ini orang cang mabanten saiban. Ini orang Cilangon. Has! Has! Wih, hebat sih, Kang. Hebat sih, kata. Betara, Betara komplain. Iya. Demen, demen. Dengarkanlah, Arjuna. Ada apa, Kakanda? Aku berpesan kepadamu bahwa semua umat manusia harus melaksanakan program Jembran Emas 2026. Baiklah, Kakanda. Bali Barat. Jembrana. Bali Barat. Nengah Tamba. Tadi gemon aku. Nak Mahabharat. Ya, nawang men tambahan ini. Ini hebat sih, Kang. Luang peteng, cang. Ayo, ayo, lu. Cang mantes. Ci ben genteng, nuk, tuh. Ternyata orangnya sih. Wih, wih. Oh. Oh. Batu kelurahan apa ci main ini? Apa batu kelurahan? Batu Agung. Wah, yang melukis apa? Né jani pang nawang ci kéngkén kesaktian dini madan di perguruan Balong Besi. Dija né, tundun. Bebas. Nah, ci ijo. Tundun dadi, nas dadi. Nah, tundun kan. Né kebal sikan né. Iya. Lihat bagaimana senyum seorang hanya badan tulang besi. Iya, betul. Sakit, sakit. Pas keras. Sekelok ringan. Lah, dulu. Ada yang ke rumah sakit. Kenyang mungkin, Bu. Biasa. Tuhan, tolong kembalikan mulutnya. Terus keras. Tuh, tinggalan. Betapa hebat guru-guru kalian. Hebat. Bir, contohang bén. Oke. Dalam bela diri kita juga tidak harus perlu keras, ya. Tetapi kelembutan juga bisa akan menjatuhkan lawan. Praktekkan kepada saya sekarang. Ayo, Bu! Oh, mas keras, mas keras. Ci baru saya ngorek. Saja aja ngomong itu. Jangan senyum kamu, baru dapat juga guru kamu. Nanti aku peluk kamu gimana? Nah, pakai keduanya biar betul-betul. Ya, ya, ya. Kita lepaskan. Apa bilang? Oke, gitu. Tidak perlu keras, musuh pun akan jatuh di pelukanku. Maju, maju. Buktikan cekekannya yang lebih keras, biar aku sampai merinding. Nah, nah. Adi iklan Sutra, Adi. Eh, Ger. Bang, lé, bang, Ger. Nyaman asalnya. Jadi gini, iraga jani maan undangan pertarungan, pertarungan ditu di lapangan Bedeng. Lapangan Bedeng. Iraga harus mempertahankan nama baik dari madan perguruan iraga, Tulang Besi. Betul. Jadi tunjukkan kemampuan. Kita tunjukkan kepada dunia bahwa kita perguruan pencak silat Tulang Besi sudah dua kali. Dua kali. Dua kali. Dua kali menjuarai lomba ngulet tipat dan lomba ngulet klatkat tingkat kelurahan. Dan kita harus menang apapun masalahnya. Ya. Ini kan? Tunjukkan. Siap. Eh, ya, saut. Siap. Siap. Ini tuh milu mesaut mati dininya. Tuh milu mesaut, atur napas ini ya. Atur napas. Cerit triplek tangkang. Oke. Siap. Tidak mengulur waktu, mari kita berangkat. Yuk, yuk, mau berangkat, Bang, yuk, ngetes lu. Iya saja. Ngapa menjago sing? Tes, ayo. Ini itu menjago sing bisa ya. Coba. senjata. Ya. Sing perlu. Apa, apa? Tulang kan buat nusuk musuh mati. Yén sing ci baang senjata, bekel ba rurup kajang. Langsung rekreasi. Apa rekreasi? Mas dunia tuh. Kremasi, rekreasi. Jadi gini, nah, kita akan menghadapi musuh yang luar biasa. Musuh yang hebat. Siap. Itu di perguruan Gejer Gumi. Siap, berangkat jadi. Siap. Yuk. Yuk, berangkat. Tapi kayaknya musiknya. Karena si Pororo nih. Sing belum tukang keyboard singkop sih. Siapa yang datang sini? Membawa bibit manas. Brengsek. Bawa bibit manas. Jelas, ah. Mani yén ci nganten kan né juang. Iya, né juang ci jeg boko-boko lah. Ternyata mau kebar sih. Mau kebar. Padahal sing ngantek ke tanah. Mula batis né bawa. Oh. Eh, brengsek, anjir. Jatuh bangun aku mengejarmu, namun dirimu tak mau. Eh, nak, kalau masih lihat ya, tidak. Nyinying orang joget. Ada cang konser, nggak boleh drum soalnya tuh. Tuh, udah pusat kan. Eh, enggak. Mirip ci sing nawang perguruan apa? Bok kalah, bok kalah aja, Ci. Ayo, Bang. Langsung metedoh menghadap ci. Metedoh kéngkén? Maksudnya kéngkén? Adi kéné majalan. Metedoh. Batis lu belum modal. Eh! Cai! Yén ci udah cacang biasa datang wadone nah. Boleh jani cang tun. Hei! Kéngkén? Seumur hidup momen ada buntut bisi jeriji. Eh, Pak Bupati ini gedé. Ini kéngkén ragan mayah sing bagi gedé. Ayo, ayo, ke sana, ke sana, kita ke sana. Nunas tambo. Pak, ampun, nak gedéan ada kéto carané jeg kéngkén. Eh, dia nyi mengalihkan perhatian. Yén mula seken nyuanin dari perguruan yang benar Kejar Gumi, hadapi ini. Oh, nah. Perguruan tulang besi. Pilih, sing nyari sakti sing ini. Sing perguruan Kejar Gumi sing mekiré kata Pak yang sepeda lah, Pak. Jalan, maju, maju. Maju. Semangat. Yuk. Jangan masa. Hoi, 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 masa. Iya. Yes. Ini jalan iya gini kan? Itu depan tuh nambah celeng. Nggak nambah celeng ya. Coba aja kok, coba aja kok. Mana ada celeng, mana ada celeng. Iya. Eh, lo, lo, gimana, Klak? Iya, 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 iya. Kejar Gumi. Kejar Gumi. Mundur, si mundur. Maju. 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 Wih, gerangan nggak buat tongkat, tongkat. Tadi latihan pramuka ini. Kau lanjut, lanjut. Ngapa mau pedih, Mas, ah? Iya, itu mah kena. Iya. Eh, sekena, sekena. Mendelek matanya, mendelek matanya. Hei. Siap. Kena. Eh, demi sanget-sangetan nang ngalih gaé né. Kamu tahu ci muni. Kita masih siap di balik. Maju, maju, maju. Maju, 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 maju. Ayo, lawan. Maju. Iya. Iya. Hei. Nah. Oh. Hei. Iya. Iya. Oh, lepas. Iya. Lawan, lawan. Hei, iya, hei. Lawan, lawan. Yén ci mati, cang memberitakan mulih. Atau kau mengulahnya keluarga sih, tenang ya. Ya, ya. Lawan, lawan. Lawan, lawan. Wah. Pocol, pocol. Wah. Oh, ini maju ya nih. Pokémon ini maju. Semangat dulu. Pasti. Kita lawan. Baik. Mungkin nyi ngelah kesaktian. Cang sing jerih ya nyi. Wih, ternyata. Ih, cang, cang gulanya ngoramas punya. Semangat, Guru, semangat. Hah. Lawan, Pé. Lawan, Bu. Tenang. Lawan. Dia ada murid, cang, cang ngedeng kesaktian, cang. Hah, gitu, mulai, mulai, oke. Iya. Ini metunangan, jauh. Eh, ini baru mulai brengsek katanya. Bang, sing tawang guru kesian. Cang kal mesiat, ci metunangan, ci. Kadang ci cang sing gitu. Inget kaya super agak menang, pasti menang, mara tadi. Balik. Bon. Nih kesaktian guru, ci. Mai. Saya sing menang di dia, nih. Wayah dia, nih. Aman, Guru. Iya. Ah. Iya. Mati, mati, mati. Coba kesaktian nih, coba kesaktian nih. Iya. Oke. Oh, tawang. Jani cang ngidih kén ci 11 mereren ci dadi peguruan ci né, mai ci. Iya. Mus, kempesang deh. Bes bengkang ban. Eh, dia nyi ngalih bantuan, eh. Nyi serahang perguruan nyi, perguruan manu-manan tulang, anu, tulang besi. Ye, sorry. Mirip ci sing nawang suba terkenal dini di gumi negarane perguruan cang Badawan ci. Eh, perguruan cang Badawan. Perguruan cang ci nawang prestasiné. Apa? Iya. Dua kali menjuarai lomba ngulat tipat. Ipuan. Orang masih tuh. Islam gitu dia. Ipuan. Melukat jelema 100. Begitu? 100 belus. Kok melukat? Eh, sudah jadi kene nah. Yén sing yang menyerahkan daripada perguruan nyi, jadi kelawan cang habis-habisan. Habisan. Nih, Mak Roman nih, nih. Ayo. Murid, murid, Bu. Maju. Eh, silakan, maju. Iya. Awas. Gede apa yuk nih? Iya. Jam sudah kekalahan dong. Coba ngejerah. Aduh. Iya. Iya. Minggir, minggir, minggir. Betul, betul, jangan datang, minggir, minggir, minggir. Minggir, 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 minggir. Lugra, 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 lugra. Sira niki, sira. Sing ada sira, sing ada sira. Napi niki, napi, napi. Sing ada napi, sing ada napi. Pun napi, pun napi. Ah, sing ada napi. Gas ini mangga. Nyén, nyén niki, nyén. Nyén, sing ada. Nak kéngkén niki, nak kéngkén. Nyén, sing ada. Betara niki. Sing. Cang Sokir. Mana udiang kéné tadi? Sing ada kéngkén biasa, biasa. Siap. Muspo kadi. Wong sebenarnya beli kéngkén ini. Sudah kéngkén. Udah, ci memiakan, ci mulai gumi doang. Ci memiakan, ci. Suah. Kamu. Iya. Nih, aduh, Pak. Nih, sekat, nih, main-main, boy. Main-main, boy. Kamu. Oke, oke, ya. Aduh, jam 9.30 ba damuh nih. Barang kasih kéngkén. Aduh, belus damuh. Aja, aja, aja. Dong, sekarang ini kéngkén masalahnya nih. Yang memiakan, yang bersatuan, saling rangkul untuk kalau kita bisa bersatu, sing udah membiarkan, sing lah kebisan, sing lah kebisan, iya suba kita bersatu, sing luwung umi. Cara gending nak pidan. Cakup-cakup balang, lung titi, lung pengancan, tubuh gigi, becat menjalan. Artinya? Cakup-cakup kedua unsur harus bersatu antara pemimpin dengan masyarakat, kita bersatu membangun Jembrana yang Saya setuju. Nah, kalau ini ada sistem yang madan berkolaborasi, bersinergi, mungkin raga saling mendukung. Pemimpin melihat ke bawah untuk bagaimana masyarakat bisa sejahtera, sebaliknya masyarakat melihat ke atas untuk mengontrol semua kinerja daripada pemimpin. Nah, yén sing nyidang raga bersama-sama, bagaimana kita mampu mewujudkan Jembrana Emas 2026? Nah, kalau jadi gini, kita dukung semua program pemerintah yang ada dari masyarakat. Pasti. Kalau raga maiya kan? Iya, raga maiya kan yang bajak bedik, iya kalau ajak bin. Betul. Jadi, raga bersatu. Bersatu bersama-sama. Semoga tahun depan kita dicari lagi. Dan tolong, Pak, itu di ACC. Nanti kalau tidak, tahun depan dicari lagi, kita ke sini saja. Iya. Membersihkan kolam-kolam itu. Nah, kalau jadi gini, nginjak, pokoknya sing dadi main iya kan? Kita bersatu, bersalaman. Oh, bersalaman. Nah, suud, suud, iya kan? Salaman, salaman. Nah, salam, salam, salam. Ini udah aja guru, ini salam dulu, ya, nah. Salaman, salaman. Nah, jadi gini, iraga nak nu liu ada acara, iya, iya, panggungnya ngajak teman, panggungnya ngajak man tampil. Bin jep ada Jun Bintang. Jun Bintang. Ada Anang Hermansyah. Ada grup band Gigi. Gigi apa? Ada grup band Coklat. Satu panggung. Satu panggung. Judulnya apa? Gigi Anang Coklat. Weng, jalan. Iya, iya. Kita bersatu. Come on. Ayo, ayo.